All know Kartel nuh judge mi song dem, yuh know. Suppose Kartel weh seh, Diamond, yuh body have di best designer. Di amount a song weh di don have, di don nuh memba di song dem. Mi seh mi just hear di boss seh, Mobay gyal. When mi hear Mobay gyal, mi know a my signal dat, yuh know. Mi fi come out pon it, mek mi tell yuh something. Mi fi come pon stage fi my song a sing, yuh know, but guess what now, no? Mi never reach di venue yet. Mi never reach di venue yet. When mi deh a di gate fi come in, my song already start. So mi a seh, bloodclaat. So, how my song start, yuh know weh mi go do? Cause mi nuh know how mi late. Dat mi a seh, yuh know. When mi deh a di back a di gate and Spice seh, wah happen? Mi deh walk a come in, yuh know. And Hustle and Spice seh, a Diamond dat! Diamond, weh yuh a do? Diamond, come yah so! And Spice seh, come yah so and put mi in. Then mi look, my song deh pon stage a sing already, yuh know. Mi a seh, Jesus Christ. Mi song a sing. Mi hear, some gyal nuh know. Mi a seh, Jesus Christ, mi song a sing, weh mi go do again? Mi seh, alright, rest yuhself, Diamond, cause boss must memba one more top song again fi come stage, fi yuh walk out. And mi just hear, Mobay gyal. I just flick out wid di signature walk, yuh know. Mi cyaan gi di walk, yuh know. Yuh see dat walk deh? Dat walk deh have a big stage. Mi cyaan gi dat walk, dat walk deh nuh normal, have a big stage. A big stage, a walk deh go pon foreign walk. Wid mi foreign walk. Yeah, man, wid mi foreign walk. Yeah, but mi check mi can do it. Mi cyaan do it. Mi seh a foreign walk dat.